Биһиги Төҥүлү эбэ хотун түмэлигэр киирэн олоробут. Бу түмэлгэ салайааччынан, директорынан Тарабукин Иван Николаевич үлэлиир. Кини Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, онтон да атын элбэх туох ааттардаах уонна кыраайы үөрэтээччи. Бу биһиги хоту эҥэргэ саамай улахан кыраайы үөрэтээччи, Саха Республикатын спордун ветерана. Бүгүн дьэ биһиги Иван Николаевичка кэлэн бу музейын туһунан кэпсэтээри олоробут. Үтүө күнүнэн, Иван Николаевич. Үтүө күнүнэн. Биһиги билигин дьэ бу эн телевизорынан көрөөччүлэргэ баһаалыста аан маҥнай бэйэҥ олоҕуҥ, үлэҥ, үөрэҕиҥ туһунан кыратык сырдатаргар көрдөһөбүт. Мин 1961 сыллаахха манна төрөөбүтүм. Орто оскуоланы манна бүтэрэн бараммын армияҕа сулууспалаабытым, Монголияҕа. Армия кэнниттэн саха тылын салаатыгар киирэммин бүтэрбитим. Ону бүтэрэн бараммын оскуолаҕа, Сахаада хаһыакка, успутууга баспытааталынан, маастарынан, баһылык солбуйааччытынан нэһилиэккэ депутаты сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьыбытым. Уонна кэнники бүтэһик үлэ миэстэтэ бу түмэл сэбиэдиссэйинэн үлэлиибин. Биһи музейбыт туһунан кылгастык олохчут кылгастык билиһиннэр буоллахха 1957 сыллаахха Өктөөбүрүскэй өрөбөлүүссүйэ төрдүөн сылынан Хаабыһап Михаил Прокопьевич манна дириэктэрдээн олорон оскуола биир хоһугар музей хоһун аспыт астарбыта онтубут Ленин аатынан музей диэн этэ. Ол музей кэнники ол мала барыта манна көһөн кэлбитэ 85 сыллаахха. Ол иһин бу төрүттэммит сыла мин ол сылынан ылабын. Ол кинини ол музей мала манна баар тоҕо диэн онтон маччаҥылаахтаха быйыл 65 сылын туолар. Онтон манна кэлэн баран бастакы босхоломмут эбидисэйинэн Никита Лукич Заровняев буолар. Ити 85 сыллаахха ананар. Совхоз музейа. Совхоз музейа. Онтон дьэ кини суох буолбутун кэннэ аҕыйах кэмҥэ музей таах ким да хаһаайына суох туруутугар дэлби ол-бу мала-ала сүрдээн игиннээн хаалар. Онтон олох кэнники Сахурдин Алексей Сидорович оскуолаҕа бэйэтин кэмигэр уларсыбыт дьиэтигэр музей дьиэтин онно көһөрөллөр. Онно үлэлээн баран 13 сыллаахха 2013 сыллаахха манна дьэ көһөн кэлэр бу үһүс миэстэтэ. Кулуупка дии. Кулуупка, кулууп аҥаар өттүгэр. Манна түөрт хоһу ылан олоробун. Маннык үлэлии олоробун. Оттон бу экспозициялары таһынан холобура эн музейгар атын тэрээһиннэри холобура тугу тэрийэриҥ буолуой диэн ыйытаар. Тэрээһин элбэх буолта. Мин манна ааманны бу олорор түөлбэбит ытык эбэбит туһунан билиһиннэрэ түһүөхпүн баҕарабын. Тоҥулу эбэ ытык сирдэрэ диэн. Тоҥулу эбэ уосунан Арҕаа эбэ, Сэгэлэй, Унньуолаах, Нал диэн күөллэртэн турар. Тайаан сытар сирин иэнинэн улуус, улуус киин улуустарга биир улахан алаас. Олох былыргы аата биллибэт. Кэлин нууччалар кэлиилэрин саҕана олоро сылдьыбыт Төҥүлгө ойуун аатынан алаас ааттаммыт буолуон сөп. Ол гынан Тэҥили диэн өрүскүй-үскүй балык баарын эмиэ санатын ааһар тоҕоостоох. Эбэ илин өттүгэр солообут үрэх түһэр. Үрэх быһа холуйан 60 биэрэстэ уһуннаах Чурапчы улууһун ыксытыттан саҕаланар. Манна Улуу Тумул, Хоой Тумула, Кулуба Тоҕойо, Илгис Тумула, Кыргыс Тумула, Оҕо Уҥуохтаах, Кэрэмэн, Кэрэхтээх Тумул, Кэриэстээх, Маҕан Кэрэх, Оспуос Тумуһа, Дьөгүөс Тумуһа, Сүрэх Тыа, Хандьаҕай, Таҥара дьиэтин тумуһа, Куттаабыт, Кырсаан тумуһа, Чочуобуна тумуһа, онтон да атын уонунан ааҕыллар тумуллар тула үтэн киирэллэр. Сэбиэт былааһа тохтообутун кэнниттэн нэһилиэккэ бастакы баһылыгынан Стручков Андрей Андреевич туруорсуутунан 1994 сыллаахха атырдьах ыйын 16 күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин 836 бирикээһинэн Төҥүлү күөлэ ураты харыстанар сир. биллэриллибит эбит. Онтон бэйэни салайыныы кэмигэр Стручков Никифор Александрович саҕана дьокутааттар сэбиэттэрэ председателэ буола сылдьаммын ахсынньы сүүрбэҕис күнүгэр 2009 сыллаахха 101 сессияҕа ытык сирдэри бигэргэппиппит. Онно бастакытынан Улуу Тумул диэн киллэрбиппит, билигин була Сэлээппэлээх диэн уларытан ааттыыллар. Мантан манна була Төҥүлгө ойуун араҥаһа тумултан сүүсчэкэ миэтир соҕуруу баара. Араҥаһын маһа була сүүрбэһис үйэҕэ 70 сылларга дылы сыппыта, биһи онно кыра сылдьаммыт көрөр этибит ол маһын. Уонна Чернышевскай кинигэтигэр онно араҥаһа уҥуоҕа эмиэ баара. Ону хаацката баар. Иккиһинэн Кириэстээх тумуһа. Манна нуучча итэҕэлин ылбыттарын кэннэ быһа холуйан уон ахсыс үйэ эргин сочуобуна тутаннар дьону сүрэхтииллэрэ. Билигин Доллу нэһилиэгин сирэ, кылабыыһа ити уолтан киринэн көрбүт буолан кылабыыһа ити. Үсүһүнэн була Чочуобуна тумуһа. Бу Петропавловскай чочуобуна 1860 сыллааҕы тутуллубут. Манна сулууспаны архиепископ Иннокентий Вильямов ыытар эбит. Ол иһин иккис аата Иннокентьевскай диэн эбит. Ити ханан? Ити буолла бу биһи олорор сирбиттэн суол нөҥүө иннэ турбута. Ати кочегарка. Билин кочегарка. Кочегарка буолан турар ити. Газ кочегарката буолан турар. Итиннэ буолла ыам ыйын 27 күнүгэр 1865 сыллааха Владыка Никентий биэс улуус олохтоохтон көрдөһүүтүнэн алта сыл курааннаан турбут сиргэ Малыыппааҕын ардаҕа түһэрбит. Онно хоргуйууттан быыһаабыт дьону махтаммыт суруктара билигин да баар. Ол туһунан билин Төҥүлү нэһилиэгин сирэ. Төрдүһүнэн Түгэх сайылык арыы тумуһа бу Көкүүнэ, Көкүүнэ диэн сир. Манна 1900 сыллаахха Мэҥэ улууһун Доллу, Бастакы Мөҥүрүө, Нараҥас нэһилиэктэрин күүстэринэн тутуллан Тоҥүлтээҕи Петропавловскай таҥара дьиэтэ үлэҕэ киирэр. 2705 киһи сылдьара манна. Сорох номохо ахтылларынан бу эргин Нөндөл ойуун сытар буолуон сөп. Билигин Араҥас нэһилиэгин сирэ. Таҥара дьиэтин акылаата киһи уҥуохтарын таастара билигин бааллар. Тол эбэтигэр Көкүүнэ арыы тыа тыа мантан мантан да көстөрө буолар көрдөххө. Итиннэ 2010 сыллаахха православие түмэлин дириэктэрэ Дмитрий Валерий Егоровичтыын суруктаах өйдөбүнньүк бэлиэ мас остоолботун туруорбуппут. Бэтиинэн оҕо уҥуохтаах диэн билим партизаннар тумустар диэн ааттыыбыт. Манна 1922 сүүрбэ үс сылларга Сэбиэскэй былаас өлбүт уот киһиэхэ анаан 1968 сыллаахха Оччолорго Мэҥэ улууһун Сэбиэтин председателэ туруоттарбыт. Кини ол, ол тумуска 1921 күнүгэр өлбүт гражданскай сир сиэртибэлэригэр өйдөбүнньүгү балаҕан ыйын 25 күнүгэр былырыын ол өлбүт саллааттарга биһи эмиэ туруоттарбыппыт эбии. Билигин Төҥүлү нэһилиэгин сирэ. Алтыһынан Кыргыз тумуһа диэн Билигин Пушкин тумуһунан биллэр. Манна Кыайыы күнүгэр 2015 сыллаахха уонна быйыл Кыайыы күнүгэр Аляска Сибиир саппаас аэродром өйдөбүнньүк туруорбуттара. Ити тумустан чугас Илбис тумуһа диэн баар. Сабаҕалааһын быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин кытта сэриигэ сибээстээх буолуохтарын сөп. Ол курдук боотурдарынан ойуунан илбис иҥэттэрэллэр буолуо. Билигин Төҥүлү нэһилиэгин сирэ. Уонна Кулуба Тоойо диэн баар эттиһинэн Билигин Араҥас нэһилиэгэ Тараттар ыһыахтыыр сирдэрин аллара өттүгэр Кэрэмэн Тоҕойо диэн ааттанар, номоххо кэпсэнэринэн Нам диэкиттэн киир кыс сүктэн кэлэн иһэн эбэни сэнээн саҥаран онно тута аттыын баҕастын сууллан түһэн үлэ хаалбыттар үһү диэн. Биһиэнигэр майгынныыр эбит дьэ ол кэннигэр. Аны бу нэһилиэкпит туһугар туһунан маннык холобура кэллэхтэринэ тута дьоҥҥо тугу көрдөрүөхпүтүн сөбүй диэҥҥэ мин тохтоон бэйэбит бу бэйэбит баҕабытынан диэбит толкуйдааммыт бу кэрэхсэнэр сирдэр диэҥҥэ киллэрбиппит аҕыйах сирдэри ол курдук холобура бастаан туран бу этнография музейын киллэрэбин онтон итэҕэл балаҕанын киллэрэбин бу былырыын ахсынньы сүүрбэҕис күн үлэҕэ киирбитэ манна дабайаан түһүлгэ түмсүүлэр бааллар манна салайааччылара Ольга Николаевна Сотникова Светлана Модестовна Колосова уонна Светлана Васильевна Стручкова салайаллар бу түмсүүлэри. Онтон былырыын эмиэ ахсынньы сүүрбэҕис күнүгэр эмиэ киирбит Сайдам уопсастыбаннай түмсүү диэн баар. Ол дьиэтэ били спорткомплекс аттыгар турар. Онно билигин салайааччыларынан Борисов Афанасий Көстөкүүнүс уонна Оконешникова Надежда Николаевна туохтаан салайан олороллор. Уонна киин болуоссат бөһүөлэк хабар тотугар дьон-сэргэ алтыга сынньалар паарката. Бу буолла 2016 сылтан 25 сылга тутуллубута. Урукку баһылык Гаврил Гаврилович Данилов салалтатынан. Совхоз скверин да? Онно совхоз сквер эмиэ баар ол туох иһигэр онно элбэх киин болуоссат диэн ол иһигэр совхоз скверин. Скверигин элбэх фонтан эмиэ баар диэххэ. Уонна ыһыахтыы сирбит хабалааһа баар, дьон сылдьыахтарын сөп. Уонна Кыргыз тумуһа манна 1992-төрдүнүс сылларга Аляска Сибиир салгын суолунан кистэлэҥ саппаас аэродром үлэлээбит. Тырахтарыыстарга, колхуостаахтарга, оскуола үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэргэ анаан 2015 уонна 2000 быйыл 22 сыллардаах сыллаахха Кыайыы күннэригэр туруоруллубут памятниктар. Манна салайааччынан бастакы оччотооҕу баһылык Анатолий Петрович Плотников уонна Гаврил Гаврилович Данилов билиҥҥи баһылык туруорбуттара. Уонна 1991 сыллаах Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын кириэстиир комплекс өйдөбүнньүктэр бааллар. Сэрииттэн эргиллэн кэлбит сэрии толонор охтуу буойуннар, тыыл бэтэрээннэрэ уонна сэрии оҕолорун ааттара үйэтитиллэн турар. Манна 1975, 2005, 2020 сыллаахха хаҥардан тус-туспа ол комплекска памятник туруоран испиттэрэ. Онно маны хаалаабыт киһинэн Татьяна Александровна Стручкова буолар. Онтон кэнники сүүрбэ сыллаахха Данилов туруортарбыта Гаврил Гаврильевич. Уонна Бэрдьигэстээххэ баар төрдүөн төрдүөн биэс сыллаахха Аҕа дойду дойду көмүскэлин сэриигэ Энгельс колхозтан барбыт буойуннар кириэстиир өйдөбүнньүк. Өйдөбүнньүгү Улуу Кыайыы 25 сылыгар сэтинньи сэттэ күнүгэр төрдүө сэттэ сыллаах туруорбуттар. Манна Николай Семенович Жирков уолунаан туруорбут. Жирков диэн эмиэ киэн туруорбут өйдөбүнньүктэрэ. Уонна Бэрдьигэстээххэ эмиэ бу 2001-2005 сыллаахха өйдөбүнньүгү Улуу Кыайыы 75 сылыгар от ыйын түөрт күнүгэр 2020 сыллаахха саҥардан туруоруу баар. Онно бу Николай Гаврилович Толстяков, Алексей Романович Стручков көҕүлээһиннэринэн. Уонна Нэмэрэҕэ Кыайыы биэһин сылыгар 1995 сыллаахха Кыһыл Сардаҥа колхозтан сэриигэ барбыт дьоҥҥо анаан 37 сэрии кыттыылаахтарыгар 18 сэрии толоон охтуу буойуннарга, 87 тыыл бэтэрээннэригэр, 28 сэрии оҕолоругар анаан туруорбут кириэстии өйдөбүнньүк баар. Манна бу саҕалаабыт бастаан туруорбутугар Федор Михайлович Баишев күүрэн көрөн туруортарбыт диэн кини пааспарын эмиэ оҥотторбута кини. Онтон Өктөөп революция төрдүөн сылыгар 1905 сыллаахха китээстээх оскуола таһыгар гражданскай сэриигэ сэбиэскэй былаас иһин өлбүт буойуннарга анаан туруоруллубут китээстиир өйдөбүнньүгү бу Михаил Прокопьевич Габышев туруортарбыта. Билигин ол онтугуну көһөрөннөр хабалааһын үрдүгэр Очулуга паарка диэн баара. Ол онно билигин турар. Былырыын саҥардыллыбыт саҥардыллыбыта оһоллон Уонна оҕуҥуохтаах тумуһугар, били партизаннар диир тумустара диибит, онно 22 сүүрбэ сыллаахха гражданскай сэриигэ өлбүт уон өлүккүм үлэһиттэрэ уонна кыһыллар саллааттара анаан 1967 сыллаахха Мохотинская Ульяна Лонгиновна туруортарбыт туга баар. Уонна сибэтиилэр Иннокентий Вильянов кириэстиир өйдөбүнньүк айан суолун быһа охсуһар сиригэр солообут үрэх үрдүгэр гранит мэҥэ тааска суруктаах бичиктээх кириэс Алтынньы уон күнүгэр 2006 сыллааҕа Доллу Степан Сивцев Николай Эми маны ыйытабын да. Сивцев Степан Николаевич туруттарбыта. Бу таҥара дьиэтин турбут миэстэтэ буолбатах, бу Вениамин, Вениамин святительгэ анаммыт туохта. Бу сибэтиитэл дьиҥинэн бути туха 60 сыллааха оҥоһуллубут чочуобунаҕа аахтаҕа дии 65 сыллаахха үөһэ үөһэ манна биһиги суол нөҥүө ону буолла ити Ыстапаан бэйэтэ эппитэ манна тахан ким көрүөй айан дьоно бары көрө истэн аастынар диэн онно айан суолун Тоҕо күнү төҥүлү эрэ үлэлээбит киһи буолбатах дьабылынан иҥин тюрапчынан бартынан бу Беньямин туох Иннокентий сылдьыбыт киһи буоллаҕа дьол иһин айан холуор турара сөптөөх курдук. Эп. Уонна тугу гражданскай сэрии сиэртибэлэригэр ити өйдөбүнньүгү оҕо уҥуохтаах тумуһугар олунньу 23 күнүгэр 1923 сыллаах өлбүн гражданскай сэрии сиэртибэлэригэр 16 киһиэхэ балаҕан 25 күнүгэр 2025 сыллаах түмүн бэйэм көҕүлээһиминэн туруоттарбыт. Ити ханан баай? Ити бу партизаннар уҥуохтар диэн аатынан бу туох аттыгар турар. Өйдөбүнньүк туох бэлиэ курдук сүөһүлэр игин тэпсэ сылдьыбатынар диэбит маннык түкүн улахан памятник буолбатах. Маннык күрүөлээх уонна кириэс уонна гранитка Ити суруктаах. ол туохха бартыһааннар охтор кырдьык бартыһааннар кистэнэ көмүлэ аталлар дуу или ол онно кыргыһыы буолбут сирэ буолан ити бэлиэ турбута дуу? Онно кинилэр уохтара баар да? Уопсайынан үрүҥнэр буоллаҕына үлэлии сылдьыбыт кыһаларга үлэлии сылдьыбыт ревкомнары уонна ити туохха антах икки таҥара дьиэтигэр туохха бара ньитаачайга аттыгар тоһуйан өлөрбүт дьоннорун оттон курдук онно манна атын сиргэ өлбүт дьоннорун барытын дьиэнэн да көмүллэ сатаппаттар Көмүлэ сытар да буоллахтарына биир эмэ киһи сытар буолуон сөп. Оны туох символически туруордубут ити. Надюшна гражданскай хэриһиэччилэрэ буолбут дьоннорго аналлаах диэн курдук буолла. курдук Ото биһи дьоммута ханна көмпүттэрэ буолуо Николаев Семердин Чороҥотто дьоннорун ол тоһурга өлбүт оҕолор. Оттон Манна албатахтара буолуо да. Манна аҕалбыт аҕаллахтара дии. Мантан баран ортоһурга түһүстэхтэрэ дии дьиҥинэн. Уонна итиҥэр көмпүт буолтара кама чопчу онно көмүллүбүттэн дакаастабыл суох ээ. Исаева игин эмиэ манна өлөрбүттэрэ гынан баран онно эмиэ точно онно көмпүттэр Ханна көмпүттэрэ биллибэт. Эмиэ биллибэт эмиэ. Только ити тумуска көмпүттэр көмө миэстэтэ атын атын буолуон сөп. А так дьиҥэ көмүллүүлэр иннэ аха. Оччо итиннэ улахан чинчийэр үлэ баран эбиппит Итиннэ кимнээх хомүлэ сыталларый дьиҥнээҕитинэ? Итиннэ дьиҥинэн уопсайынан хаһан эрэ хоҕурууттан кимнээх кэлэ сылдьыбыттара нууччалар. Олор буоллаҕына миннэ Аркитин генералга үс өлбүт эписиэр өлбүтэ. Бу сэриигэ Аркитин генерал кытта Бу сэриигэ ол сэриигэ өлбүт оннук генерал туох жетоннаахтар эбит кинилэргэ. Ол онон көрдөөн ол кинилэр улахан көһөрөн дьэ бараарылар. Дворянскай туох киһитэ эбит. Сидьааннаах киһи эбит. Ону кэлэн оны көрдөөн ыйыталаан тугу булбатахтар эбит. Тоҕо деген оччолорго мин ити кэнники эрэ туруордаҕым диэти ол кинигэ памятник памятник тым өйдөбүнньүк ол туруоминна оннук хаталлан ким да билбэт буоллаҕа дии. Таах просто маннык туох кып-кыра маннык туох оҥо хаһыы курдук сир кырсайдаан дьоммута курдук көстөр. Ону туох да суох этэ буолла. Ол кинилэр булбакка атын сиринэн дэрдэрби көрдөөбүттэр. Онно көрдөөбүттэр бука булуохтар да буолла. Онно 16 киһи бартын онно быраан кэспиттэр. Ол чыпчычаастык көмбүттэр. Чокой 16 киһи итиннэ баара буолла. Чокой 16 киһи баара. Итиннэ мин элбэх киһиттэн бигэргэттэрбитим. Ол курдук холобура ким да кэпсиир этэ урукку Дөгөр Александрович Захаров эмиэ кыраай үөрэтээччи бу скульптур дириэктэрэ. Никита Лукусин билэрэ ол. Ол да ол да киһиттэн билэн буоллаҕа дии. Уонна ол Киринскэйтэ даҕаны кини эмиэ бигэргэтэр этэ. Наум Федорович Толя кини эмиэ ол туһунан уруһуйдаабыта. Гражданский он дьон ыйытыластаах дии. Оччону ол онно 16 киһи ааттара суруллан турар да турбат дуу? Ол 16 киһи онно ааттара кимнээх да өлбүттэр биллибэт буолла. Үс нуучча эписиэрэ эрэ баара биллэр. Уонна аата бары сахалар уонна ол сахалар буста ивээннэр эмиэ бааллар бар. Биһи бу былыргы олоҕу кэпсиир хоско киирэн турабыт. Бастан туран бу барта испииһэктээх, манна барта нүөмэрдээх, ол нүөмэринэн кини туох хэп-хэбиргэл буолара ыйыллан турар, сахалыы нууччалыы суруйабыт. Холоро бу сиитэ диэн, ота сито для зерна, манан бурдук сах сиэннэр, былыр бүтэннэр бурдук хах сиэллэр эбит ыраастыылларыгар. Бу буолла Анастасия уонна Анна диэн оруоһуттар кыргыттара, Оруоһун баай кыргыттара. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй бастакы ойоҕо. Кин, кин мантан Өксөкүлээх Өлөксөйү кытта икки Оҕолоохтор эбит. Олоро ити холбоһуктааһын кэмигэр 24 сыллаахха чөтөл ыарыы өрө туран, онтон быстаран өлөллөр. Оҕолоро бэйэтэ өлөр. Бу Нью-Йорк музейыгар сыппыт хаартысканы манна аҕалан бу түһэрбит куопуйабыт. Бу Алампа Евдокиятынаан олороллор. Бу Москваҕа сурук үлэтигэр баран үлэлии сылдьан уһул түспүттэр хааскаҕа. Бу Евдокия дьүөгэтэ. Уонна туһан көрөргө курдук бу былыргы талкы, чугуун иһит, чаан туох сылабаар, бу иһигэр туох кутуллар чох кутуллар өтүүк, маннык өтүүк эмиэ баар бу маннык өтүүгүнэн холобура бу туох диэр туох оһох үрдүгэр маны хылта хылталлар өтүктүүллэр эбит. Бу ыйааһын сытар былыргы ыйааһын. Бу оччотооҕу бу ат киэнэ ыҥырыы холобур маннык диэн бу дьахтар ыҥыра эр киһи ыҥыра диэн арахсар бу холобур бу эр киһи ыҥыра бу үрүҥ сирэйдээх үрүҥ көмүс ыҥыр диэн маннык ааттыыллар. Бу саха хотуура музейа аайы баар буолааччы. Киһи маны бу маннык үгүс дьоннор билээччилэрэ суох. Бу анабыл диэн эбит. Маны буолла бу сүөһү тииһин сылгы киэнин уонна бу айаҕын аттан бараннар оҥороллоругар бу тутталлар эбит. Маннык туу дьон үгүс дьон туох дьон ыйытааччылар. Бу буола рюкзак диэххэ билиҥҥи тылынан манааҕы дэнэр. Манна манна бу туохтарга сээк баайыллар обуйаки төргүү быалар диэн ити. Бу түүччү диэн баар бу үүттүүллэр Тыандыра курдук маннык эмиэ баар түүт маннык түлү хаһар. Туму сиэрпэ игин диэнтэн бары билэр билэр булаппыт. Ол саалар бааллар бу сааларга биир бу туох саа баар хаамай киһи кэрэхсиирэ диэн бу былыргы чокуур саа. Манан тохтон манна буорах кутан баран уоһунан иитэн баран ыталлар бу. Манна бу олох олох былыргы бу перкалаада буоллаҕына арый кэнники, онтон бу тимир олох былыргы бу. Өссө манна хоруктаах буолуо. 1804 сыллаах дьэ хоруктаах эбит бу. Бу буоллаҕына оһуохай түмсүүлэр памятник манна биһиэхэ баар памятниктарга олоҕураннар бу быысапкалаан оҥорон баран бэлэхтээбиттэрэ. Уонна туох баар саха туга кымыс уурар былыргы иһитин түгүннэрин аныгы оҥоруу. Онтон бу орон буоллаҕына былыргы тоһоҕото суох орон турар бу. Бу Куличкин Василий Петрович диэн бөтөкө буолу оҥорбут ыһыырынньыга. Манна үгүс чүмэчи туруораллар. Балтан чаанньык, бу сылабаар алтан барыта. Былыргы дьоннор сундууктара, Бу Иван Пономарев Мохот кулуба Томторго Туруйалаахха буолла. Манчаарыттан көмүскэнэ туттубут ампаара Хаабыһап Афанасий Лазаревич үлэ уруогар оҥотторбут эбит бэйэтин кэмигэр оскуола оҕолорунан. Билигин бу ампаар дьиҥнээҕэ туохха турар, Майаҕа музейын аттыгар турар. Ол кытыйа, ол кытыйа була Тойон кыыл киинэҕэ уһуллубута. Кинская Мария Дмитриевна туттарбыта. Буоллаҕына туох маллаах иһит былыргы сүктэн кэлбит кыыс холору бу ааспыт түүлэр сахаларга сиэр туом быһыытынан кыыс оҕо ыал буола сүктэн барарыгар энньэлээх барар. Саамай улахан баай кыыһын түһүмэллээх уруутугар ыытарыгар сүктэн кэлбит кыыс таҥас, симэх, мал-сал, көмүс, ньуоска, чааскы тоҕустуутун илдьэ кэлиэхтээх. Дьааһык хостооһун сиэрин-туомун оҥоруохтаах. Онно кыыс дьону сэргэтэ, уол дьонун уруутун суон сураҕырдар, уос номоҕо буолар, кэпсээҥҥэ киирэр. Бу Стручкова Борисова Марфа Даниловна диэн бу сүктэн Мохсоҕол, Мохсоҕол күөлэ алаастан Ампаардаахха сүктэн кэлбит маллаах иһитэ. Манна бу өссө суруктаах 1861 сыллаах диэн бу былыргы эбит. Оттон бу хайам туох аайы бааллар, бу сорохторо бу аныгы оҥоһуулар бу барыта сап буолар бу тигиитэ. Онтон былыргы дьиҥнээх оҥоһук буолла маннык да барыта бу туох кыл сиэл игин буолар онон оҥороллор бу. Бу кумус кут туохту диһит. Бу аҕам 1960 сыллаахха оҥорон оҥорбут оҥоһуга титаарын ааҕан ыйаан ууран турарабын. Бу эт хоторор иһит Бу буоллаҕына музей кинигэтин сүрэхтиирбэр баһаас Стручков Алексей Александрович бэлэхтээбит чорооно. Ити бу бүрүүччүк диэн аатырар. Былыргы хотугу омуктар туттар маллара иһиттэрэ. Ол хахат чорооно турар, бу табах кырбыыр. Бу Максима Прасковья Евсеевна диэн бу теттон аҕыс сааһыгар бу эбэм тикпит тугун бэлиэтэ эбэм тикпит этэ. Былыргы халандаар баар маннык бу. Эбэ туохха тойон кыл киинэҕэ уһуллубута уласа илдьибиттэрэ. Бу таас үйэтээҕи былыргы бу туох олох бу иһит тобоҕо баар бу. Бу Баишев Михаил Федорович бу манна томтортон өтүлүү дьон булан маннаҕа туттарбыта. Бу таҥара туга сылдьар тиитиллибит туга сылдьар. Бу холборук Иисус Христос уонна Мать Мария олороллор. Бу олох былыргы эмиэ туох ыаҕас ыаҕайа буолла бу чабычах да диэниэххэ сөп. Бу туохтар бу эмиэ барыта маннык хуруулаһа сылдьар нууччалыы сахалыы туох иһиттэр буолаллара маннык нүөмэрдээхтэр олоро. Бу холбо арыы бэчээтэ маннык бэчээттииллэр эбит маннык. Бу буоллаҕына Макаров Василий Семенович урут көкүүнэ анныттан буларбыт ити таҥара дьиэтин тура сылдьыбыт сириттэн булбут туга бэчээттэ таҥара тугун бэчээттэ турар ити Якутская духовная семинария тааһынньык бу Бу буоллаҕына ити туох бэчээт бу переводтаабытым саха латинскай букваны хурдуур бэчээт турар итинник күлүүстэр бааллар Уосай түүнүн истиэндэнин оттарбытым онтон бу онтон бастакылара бу саха саарыннара диэн бу биһир нэһилиэккэ саамай өҥөлөөх дьоннор ол курдук бу Дмитрий Иванович Слепцов олорор бу оско ол бастакы астарбыт оскуола ол 1907 сыллааха биир кылаастаах училище диэн эбит Онтон 2009 сыллааха иккис училище дьиэтэ, үһүс училище дьиэтэ бу тэстэ оскуола 35 сыллааха тутуллубута. Бастакы учуутал Базаров Дмитрий, Михаил Дмитриевич хоотоҕун биэс сыл учууталлыыр. Онтон кэнники уосуйа тоҕус сыл үлэлиир манна. Онтон бу үөрэнээччитэ Баишев Гаврил Васильевич Алтан Сарын Хаабыһап Михаил Прокопьевич бу манна биэс сыл дириэктэрдээри уонча тыын суолталаах дьиэлэри туттарбыта. Үксүн оҕолор уонна учууталлар эрэ күүстэринэн. Ол курдук интернат, уһанар иһит, бу Мэҥэ Хаҥаласка аан бастакы спортзал, учууталлар олорор уопсай дьиэлэрэ, уопсайынан эр дьон отучча эр дьон учууталлары уонна улахан кылаас оҕолорун көмөлөрүнэн үксүн тутуллубут дьиэлэр. Онтон дьэ бу үрүҥ тыыммытын өрүһүйбүттэрэ диэстиэн кэлэр. Бу истиэннэҕэ бу мантан биһэҥ эргэ бу биэс эрэ бэрэссэдээтэл дьоннору тыыннарын өрүһүйбүттэрэ диэн. Бу хаамай өҥөлөөх дьоннор тоҕо диэн кинилэр төрдөн икки, төрдөн биир сыллардаах үлэлээбиттэр. Бу онно бэрэссэдээтэл бу дьон дьиҥнээх туохха документарга олоҕуран бигэргэтиллэр. Бу үйэтиппит үтүөлээхтэр диэн бу биһи нэһилиэккэ хаамай элбэх тугу уруйан хаалларбыт олор бу Андрей Андреевич Андрей Семенович диэн бу кини Андрей Андреевич аҕата маннааҕы номохтору үһүйээннэри ити сурукка тиһэн хаалларбытынан элбэх кинигэлэр сурулуннулар диэххэ Бу кини буоллаҕына бастакы босхоломмут дириэктэр Дровняев Никита Лукич. Кини ордук элбэҕи үтүөтэ диэн бу туох аҕа түһэриитин бэтэрээннэрин муспута, олохтолору муспут диэххэ сөп. Уонна элбэх бу музей тэриллэригэр сүүрбүт-көппүт үлэлээбит киһи. Уонна бу Калашева Матрена Егоровна Холобура, илиинэн суруллубут совхоз кинигэтин, онно олоҕуран мен кинигэ суруйбут наһаа туһаммытым. Уонна бу кини таратта тустарынан суруйбута, дьабыл кырса күөх кинигэни суруйбута, эмиэ туох да туох да дьон кэнники туох наҕараадаҕын тиксибэтэх, ким да билбэккэ хаалбыт киһитэ, муннуга хаалбыт ол гынан баран өҥөтө улахан. Бу Местников Валерий Качанович диэн бу совхоз хаартыскаларын, оччотооҕу хаартыскалары, черно-белайдары, ол бу альбомнары игин барытын кини түһэрэн маны үйэтиппит. Бу була Суско Михаил Михайлович билигин кэм хаамай хааскаҕа түһэрэн барытыгар көмөлөһөр үйэтитэр киһибит. Тэрилтэлэринэн иин кэрийэ сылдьан түһэрэр. Бу билин хотуртаатахыбыт Төҥүлү нэһилиэгэ кинигэҕэ эмиэ кини барыта хаачыскаларынан кинигэ сурулунна. Бу Старостин Гаврил Александрович 1967 сылтан 77 сылга дылы колхоһу халайбыт. Бу колхоз кэмигэр кини кэмигэр биһиги дэриэбинэбит дьиҥнээхтик сайдан улаатан билиҥҥи моһуонун ылбыта диэххэ. Бу сэгили күлүө саппаас аэродром духна стенде манна бары билим бары билэбит уруко айахаллаахылар ким да билбэт этэ кистэлэҥ саппаас аэродром төрдөн икки төрдүнү сыллардаахха баар буола сылдьыбытын туһунан бу ол күөлгэ түһэр этилэрэ амулеттар онно буоллаҕына ол кэмҥэ бу кэнники кыайыы 70 сылыгар бу эмиэркээнистэр кэлэн ыалдьыттыы сылдьыбыттара. Ол онно хааскалара киирбит. Бу спорт араас көрүҥнэрэ диэн бу туохха холкуос саҕана 79 сыллардаах диэки бу туохтар хаартыскалар. Бу Слепцов Дмитрий Иванович Бассегретар уола Мэҥэ улууһугар үһүс Мэлдьэс нэһилиэгэр 1867 сыллаахха төрөөбүт. Дьокуускайга уолаттар гимназияларын бүтэрбит, төрөөбүт норуотун кыһалҕатын чэпчэтэр туһугар үлэлээн-хамсаан ааспыт, Өксөйү кытта үгүстүк алтыспыт саха интеллигеннэриттэн биирдэстэрэ эбит. Дьокуускайтан Охотскайга дылы тэлэгирээпинэй сибээһи олохтоспут, Өлүөнэ өрүскэ балыксыттар биригээдэни тэрийэн атыынан дьарыктаммыт. 1905 сыллаахха ыам ыйын 12 күнүгэр Күлүмнүүр тэрийбит саха интеллигенциятын мунньаҕар кыттар. Ол мунньах быһаарыытынан 1906 сыллаахха тохсунньу түөрт күнүгэр сахалар съезтэрэ буолар. Манна саха норуотун быраабын туруулаһар Сахалар союзтарын тэрийсибит. Сахалар союзтарын тэрийээччи тэрийээччилэр 1906 сыл тохсунньу 19 күнүгэр тутулланнар 1907 сыл балаҕан ыйын 15 күнүгэр сууттаммыттар. Дмитрий Иванович буруйа дакаастаммакка босхоломмут. Мэҥэ улууһун суруксутун Борисов Михаил Кузьмиһы Михаил суруксуту иккис куохараҕа сыылкаҕа кэлбит нуучча быһаҕынан анньан өлөрбүт, кини оннугар Дмитрий Ивановиһы суруксутунан аныыллар. Онтон икки сыл буолан баран кулубанан быыбарданар. Кэлэн үөрэх кыһата аһылларын туруорсан, сыратын биэрэн сүүрбүт-көппүт. 1904 сыл сэттэ сыллаахха муус устар түөрт күнүгэр нэһилиэк кинээстэрин мунньан мунньах тэрийбит. Ол түмүгэр Ити сыл алтынньы уон күнүгэр Мэҥэ сэлиэнньэтигэр биир кылаастаах учуулусса аһыллыбыта. Кини учуулуссаны астарбыт киһи быһыытынан инородецтар уопсастыбаны итэҕэллээҕинэн аанаабыттар. 1910 сыллаахха Мэҥэ учуулуссатын бүөнсүөнээттигэр анаан 800 солкуобайы хомуйбут. 1912 сыллаахха атырдьах ыйын 25-31 күннэригэр саха норуотун дьылҕатыгар дьоһун суолталаах быһаарыыны ылыммыт сахалар сийиэстэригин тэрийсибит. Сийиэс быһаарытынан Саха сирин дэлэгээссийэтигэр талыллан Дмитрий Иванович Слепцов, Прокопий Нестерович Сокольников дьокутааттар, сэкирэтээрдэринэн Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр уонна күбүрүнээтэр Иван Иванович Краф Санкт-Петербург куоракка Романовтар дьиэлэрэ 300 сыла туолар бырааһынньыгар кытта чиэскэ тиксибиттэр. Бу мээнэ күлэрдии барыыр буолбатаҕын өйдөөн Өймөкөөн атыыһыта Кривошапкин Николай Осипович барар ороскуоттарын баһыйар үксүн уйуммут. Дэлэгээссийэ Санкт-Петербурга 1913 сыл олунньутугар тиийбит. Олунньу сүүрбэ күнүгэр кыһыҥҥы дыбарыаска Романовтар былааска олорбуттара 300 сылын туола бырааһынньыгар Слепцов, Сокольников кыттыбыттар. Дмитрий Иванович Сокольниковы кытта араас министерствонан барыта 14 докладной суол түһэрбиттэр. Ол түмүгэр сорох боппуруостар саха норуотун туһатыгар быһаарыллыбыттар. Олортон саамай боччумнаахтара иэһи барытын сотуу уонна таҥара дьиэтин нолугун хомуйуу тохтотуу этэ. Кини кэлин Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустарын бочуоттаах моровой судьуйатынан уонна үнүстүүрүктэринэн үлэлээбит. Дмитрий Иванович Слепцов сахатын норуотугар улууһугар үтүөлэрин иһин 1914 сыл ахсынньы уон күнүгэр наҕараадаҕа түһэриллибитэ биллэр. Список к наградам за благотворительную общественную деятельность главы Мегинского улуса Дмитрия Ивановича Слепцова 46 лет имеет знаки отличия. Первое. Серебряный медаль на Станиславской ленте за усердие по службе. Второе. Юбилейный бронзовый медаль «Память 300-летия Дома Романовых». Третье. Юбилейный знак представительства Его Императорского Величества. Былаас уларбытын кэннэ дойдутугар Мэлдьэхси нэһилиэгэр бастакы артыалы колхоһу тэрийбит. Ойоҕо Ирина Николаевна Мэҥэ улууһун Тулагытын атыыһыта Николай Тимофеевич Эверестев кыыһа. Оҕолоро Николай Дидим Дмитриевич Слепцовтар. Билигин кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ бааллар болороллор. Сиэннэрэ. Дмитрий Иванович 1921-22 сыллаахха бастаһанньата хамсааһыннарыгар уонна 1923 сыл Ракитин сэриитин кииритиэ кыттыспыккын диэн репрессиялээбиттэр. 1931 сыллаахха ссылкаҕа сылдьан Новосибирскай хаайыытыгар өлбүт. Реабилитацияламматах. Атаров Михаил Дмитриевич Саха уобалаһыгар Дьокуускай уокурук Нам улууһун Муркучу билиҥҥинэн икки хомустаах нэһилиэгэр 1993 сыл балаҕан ыйын уһэттэ күнүгэр төрөөбүт. Эһэтэ Афанасий Азаров бастакы Хомустаах нэһилиэгин тэрийбит, эбэтэ Руловскай күбүөрүнтэн кэлбит Памыастык балысыылынай кыыһа. Кинилэр Хомустаах таҥаратын дьиэтин тутуутугар үгүс үбүнэн көмөлөспүттэрин туһунан хос сиэннэрэ Новопашенная Азарова ахтар. Михаил Дмитриевич ойоҕо Пелагея, уола Василий, кыыһа Зина. Муркучуга Красноярскайдааҕы церковно-приходской оскуоланы уонна Дьокуускайга икки кылаастаах миссионерскай оскуоланы бүтэрэн баран, 1901 сылтан учууталлыыр. 1904 сыллаахха Мэҥэ улууга Суола диэн сиргэ билиҥҥинэн Бүтэйдээх Сиипсэп Сүөдэр аҕабыыты уонна кини ойоҕун Сиипсэбэни кытта бииргэ учууталлаабыттарын туһунан «Школьный листок за 1904 год» диэн отчуот докумуоҥҥа ахтыллар. Бу церковнай приходской оскуолаҕа 1906 сыллаахха диэри үлэлиир. Алта сылтан сэттэ сылга үөрэх дьылыгар Бороҕон улууһугар, билигин Уус Алдан улууһа, Суотту церковнай приходской оскуолата үлэлиир. 1907 сыл атырдьах ыйыгар Мэҥэ улууһугар Төҥүлү күрүн тумуһугар Мэҥэ сэлиэнньэтигэр үөрэх кыһата аһыллыахтааҕын истэн, Саха уобалаһын народнай учуулуссаларын инспекциятыгар учууталынан кинини аныылларыгар көрдөһүү түһэрэр. Аннан кэлээт да бу учуулусса сүһүөҕэр турарын туһугар сүүрэр-көтөр, тэрийэр дьоҕурун көрдөрөн нэһилиэнньэ дириҥ ытыктабылын ылар. Эргэ бырааба дьиэтигэр алтынньы уон күнүгэр 1907 сыл Араҥас нэһилиэгэр Мэҥэ начальнай норуодунай учуулуссата биир кылаастаах, түөрт группалаах, 24 үөрэнээччилээх үлэтин саҕалыыр. Ыраах дьиэлээх уонна дьадаҥы дьон уолаттара Бөнсүөҥҥэ олорон үөрэммиттэр. Бөнсүөн дьиэтэ Хаарин диэн татаар муостата суох көмүлүөк оһохтоох сахатын балаҕана этэ. Тула наара ороннорго иккилии-үстүү буолан хоонньоһон сыталлара, аһылыктарын олохтоох нэһилиэнньэ үбүлүүрэ. Михаил Дмитриевич 1912 сылга диэри биэс сыл соҕотох учууталынан үлэлиир. Учуутал быһыытынан үрдүк таһымнааҕын үөрэппит оҕолорун ситиһиилэрэ туоһулуур. Ол курдук 1911 сыллаахха учууталсаны алта оҕо бүтэрбит. Кинилэр истэригэр бааллара Николай Васильевич Петров Чэкиис, 1926-28 сыллардаха Саха ис дьыалатын наркома, 32-34 сыллаха Казахстан НКВ-тын начальнига. Иннокентий Гаврильевич Кычкин учууталскай семинарны бүтэрэн баран, 19 сүүрбэ сылларга Тоҥур оскуолатын дириэктэрэ, Ленин орденнаах СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала. Тит Софронович Иванов бастаанньаттарга кыттан үстэ хаайылла сылдьыбыт, иккитэ тылла сыспыт, сап саҕаттан саҕалаан кэлин СССР үтүөлээх учуутала буолбута. Иван Алексеевич Заровняев сахалартан биир бастакынан Москватааҕы Ломоносов аатынан университет устудьуона. 1912-13 сылларга үөрэх дьылыгар учуутал кылаастаммыт тэбиэдиссэйинэн нуучча киһитэ Лукин Николай Алексеевич учууталынан кини ойоҕо саха дьахтара Лукина Елизавета Иннокентьевна аннан кэлбиттэр. Түөрт группалаах бастакы кылааһы Михаил Дмитриевич Азаров, Елизавета Лукина иккис кылаас икки сыллаах этэ, ону Лукин үөрэппиттэр. Ити сыл түрдүн тахса оҕо үөрэммит. 16 сыллааха хара ыалдьыбытын сибээстэн балыыһалаах сиргэ Намҥа көһөн тиийэн, 21 сылга диэри Нам икки кылаастаах народнай училищетыгар сэбиэдиссэйдээбит. Бастакы сүһүөх сэбиэскэй оскуола буолбутугар үлэлээбит. 21 сыл балаҕан ыйыгар тутуллубут уонна сэтинньи 18 күнүгэр Саха губерниятын ЧК-тын кэллиэгийэтинэн сууттанан биир сыл болдьохтоох хаайыыга ууруллубут. Бу дьыалата 1992 сыллааҕы реабилитацияламмыт. 1922 сыл кылгас кэмҥэ Дьокуускай уйуһан бастакы учаастагын үнүстүрүүктэринэн ананан үлэлиир, онтон кыһыл террору утары үгүс саха интеллигеннэрин кытта сахалар өрө турууларыгар кыттыһар. 22 сыл кулун тутар ыйыгар сэбиэскэй былаастан босхоломмут Чурапчы сэлиэнньэтигэр буолбут Саха уобалаһынааҕы съеһинэн ВЯНУ Временно Якутское областное народное управление чилиэнинэн бастакы отдел сэбиэдиссэйинэн талыллыбыт. Ол аата бастаанньаһыттар бырабыыталыстыбаларыгар саамай үрдүк салалтаҕа үлэлээбит. Сайын военныйны кытта Охотскай куоракка чугуйсубут. 23 сыл саҕаланыытыгар Охотскай куоракка баар эбит. Өрө туруу хамбаттаммытын кэнниттэн амнистияланан кулун тутар 28 күнүгэр Нам улууһун үөрэх хамыыһыйатын чилиэнинэн анаабыттар. 24 сыллааҕа Михаил Дмитриевиһы Нам улууһун Хомустааҕар улахан дьону ааҕарга суруйарга үөрэтэр Ликпун учууталынан аныыллар. 25 сыл күһүнүттэн Нам бастакы сүһүөхтээх оскуолатын учууталлыыр, 27 сыл кулун тутарга Нам киин оскуолатын интернет сэбиэдиссэйинэн аныыллар, 28 сыл атырдьах ыйын 14 күнүгэр отдел Проздрава ЯОК 246 нүөмэрдэ бирикээһин Нам сэттэ кылаастаах оскуолатын сэбиэдиссэйэ буолар. Онтон саллаабыта 25 сыл буолбутунан сибээстээн биэнсийэ таһаараллары туруорсар, ону ылыммаккалар урукку миэстэлэр үлэлиирин бобон тураннар балаҕан ыйын 19 күнүгэр 29 сыллаахха Мэҥэ улууһун Дойдунускай сэбиэдиссэйинэн аныыллар. Бу сыл сэтинньи 27 күнүгэр 101 бирикээскэ көстөрүнэн Дойдунскай түөрт кылаастаах оскуолаттан ахсынньы биир күнүгэр үлэтиттэн уурайар. 31 сыл силиэстийэнэ сылдьыбытын сабаҕалаатахха, 1929 сыл тутуллан хаайыллыбыт, биирдэ ссылкаҕа ыытыллыбыт. 38 сыллаахха өлбүт. Бу Перетузов Андрей Иванович бу сахалартан бастакы генерал. Кини манна биһи оскуолабытыгар үлэлии сылдьыбыта. Ол үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллар. 15 сыллаахха. Ол армия баран бастакы аан дойду эһитиэ кыттар, онтон гражданскайга, онтон аҕа дойду эһитиэр кыттар. Кини бэйэтэ дьигинэн Покровскайтан төрүттээх дьаам дьаамсык киһи оҕото. Бастакы Испанията Перепузов диэн П, онтон ити кэнники Т бугунуларыттан эмиэ Перетузов диэн буолар. Кини киниэхэ билигин бу маннык памятник турар мантах туохха дойдутугар. Бу кини үлэлээбит оскуолата. Бу кэнники кырдьан баран бу Онтон бу истиэндэ буоллаҕына Хотун Төҥүлү диэн манна биһиэхэ биһи туохпутугар эҥэргэ күөлбүтүгэр туох буолбут улахан событиелары барыта манна бу тылларынан аттараммын суруйа суруйабын киллэрбитим. Онно барыта баар. Холобура хаһан сопхуос, холкуос туох улахан артыаллар да арыллыбыттара игин барыта бу суругунан бу туохтан ахтыллан барыта онон киирэн тураллар. Бу Михаил Артемьев Мэҥэ тыла диэн бу истиэннэ оҥотторбутум бу. Дьиҥинэн бэйэтин кэмигэр адьаха талааннаах салайааччы байыаннай диэхэ үрүҥ өттүттэн өрө турууга кыттыспыт хамандыыр диэхэ ол киниэхэ анаан бу истиэннэ оҥорбутум. Онтон бу оччотооҕу өрө туруу бас-көс дьонноро Бу Семен Михайлович Чамайкинскай баар, бу Геннадий Кириллов, бу кулуба уола, холо баара 16 эрэ саастаах уже этэрээт хамандыыра. Бу Павел Васильевич Ксенофонтов, бары билэрги буолуо конфедералиста салайааччылара. Бу кини бу тастыҥ быраата. Бу совхоз уонна кэнниги кэмнээҕи дьону үйэтитэр хос. Ол курдук манна бааллар бу сэбиэт председателлэрэ бу хронологиянан барар. Маннык уонна хайгарлы бу Сергей Семен Ионович бүтэһик сэбиэт председателэ. Онтон быыһык кэмҥэ Кычкин Мадес Дмитриевич коллективный предприятиены кытта тэҥҥэ холбуу бииргэ баһылык дуоһунарын ыла сылдьыбыта. Онтон бастакы баһылык бу аныгы кэм баһылыга Стручков Андрей Андреевич, онтон мантан ылта бэйэни халайыныы баһылыктара Стручков Никифор Александрович тэнник маннык манна билигин манна эбиллэр билигин Эверстеп Петр Васильевич. Бу буоллаҕына делегаттар олороллор барыта маннык Үрдүкү Сэбиэт делегаттара, Саха сирин делегаттара итинтэ бааллар бу. Бу колхоз председателлэрэ эмиэ 33 сылтан 67 сылга дылы диэн. Это бу итэҕэс биллэн турар аҥар эрэ баар диэххэ. Төһө көстүүтүнэн оҥорбуттар. Бу орденнаахтар, улахан орденнаахтар Үлэ Кыһыл Знамята, Бочуот Знамята, Ленин ордена, орденнаах холкуос үлэһиттэрэ барыта олороллор. Бу холкуос дириэктэрдэрэ эмиэ тугунан хронологиянан бастакы директор Старшин Гаврил Александрович, Пермяков Михаил Иванович, Стрекаловскай Илья Иванович, Нестеров Петр Михайлович, Кычкин Василий Дмитриевич, Антонов Куличин Федор Иннокентьевич агрофирма уже буолбута, холкуоспут. Бу парком секретарьдара эмиэ оннук тугунан бараллар, хронологияны оннук тиийдилэр. Профком председателлэрэ, онтон коммуском секретарьдара эмиэ маннык сылынан баран иһэр инник. Ититтэн тоҕуон биир сыллааха суох буолу өртөн Сэбиэскэй Союз суох буолбутуттан маннык дуоһунастар суох буолбуттара. Маннык кытта суох буолбута. Бу тыл бэтэрээннэрэ итиннэ буоллаҕына оччотооҕу хос кэминээҕи знамялар, вымпеллар тураллар. Бу былыргы хаччылар Сэбиэскэй кэмнээҕи уонна ыраахтааҕы кэминээҕи хаччылар бааллар, заемнар бааллар ити. Өттүгэр ити Горькай холкуос бүүһэ турар. Горькай Максим Горькай бүүһэ ити. Оччолорго Горькай куоратын аҕалбыттар. Кини, кини материалларын кини бүүһүн иһин. Буоллаан туох оскуола Бэрдьигэстээх көрбөттөр республиканскай көрбөт оҕолор оскуолалара биһи Бэрдьигэстээх маннааҕа. Онтон манна көһөн кэлэн туох олимпиадник оҕо саада буолбута. Онтон билигин хаҥа уһуйаан тутаннар билигин кини туох көтүллүбүтэ. Бу Аҕа дойду сэрии сэриитин хоһо диэн аатырар. Манна бааллар бу сэрии толоонуттан эргиллибэтэх буойуннар, бу биһи эҥэр туохтан нэһилиэктэн диэн буолар. Аха. Бу оччотооҕу полководецтар олороллор, бу эрии бэтэрээннэрэ бэйэлэрэ илдьэ тутта сылдьыбыт былыргы саһарбыт докумүөннэрэ, хаартыскалара бу барыта маннык угулла сылдьар. Бу Пестеров Алексей Иванович диэн сэриигэ илдьэ сылдьыбыт, кэтэ сылдьыбыт киитэлэ. Бу Самсон Кузьмич Стручков Доллу киһитэ бүүһэ төһө сылдаахха оҥорторбуттар. Бу 75 сыллаахха Кыайыы 30 сылынан бу монумент аһардыларыгар бу туохта сылдьаллар, бэтэрээннэр оһуохайдыы сылдьаллар. Онно хааскаҕа түспүттэр бу. Бу дьиҥнээх немец каската. Егор Александрович Захаров Днепропетровскайтан аҕалбыт. Уонна бу пулемет лиэнтэтэ дьиҥнээх эмиэ оччотооҕу Максим пулемет лиэнтэтэ. Бу копия туох Габышев Георгий Афанасьевич оҥорбут туга Максим пулеметэ. Ол буоллаҕына мантан сэриигэ баран иһэннэр билигин суола таҥара дьиэтэ турбут эбит, ол онно ол хаацкаҕа түспүттэр. Эти. Бу Федор Кузьмич Поповка аналлаах стендэ кини убайын кыыһа манна Филатова Маппа Петровна диэн өр сылларга саха тылын учууталынан үлэлээбитэ. Ону убайын туһунан бу кинигэ оччолорго суруйан хаалларбыта. Бу Титов Семен Семенович сэттэ мэтээл диэн эмиэ тумул киһитэ бүүһүн бүүһэ турар. Кини дьиҥинэн түөрт орденнааҕа. Улахан элбэх наҕараадалаах. Уонна бэйэтин бэйэтэ кэпсиир онтон дьоруойга түһэриэхтээхтэрин буолбатаҕым диэн этэр. Бу сэрии аҕа дойду сэриитигэр архаа сэриилэспит дьон бэтэрээннэр бу туохтарын мэтээллэрин биэрбиттэрэ бу баарлар барыта. Бу сэрииттэн эргиллэн кэлбит бэтэрээннэр олороллор. Бу кинилэр тутта сылдьыбыт маллара. Манна төрдүн икки төрдүнү сыллардаха хаппаас аэродром буола сылдьыбытыгар бу туох МТС үлэһиттэрэ мантан быһаччы үлэлээбит киһинэн бу буолар Баишев Николай Матвеевич уонна Романов Филипп Александрович, Куличкин Афанасий Романович бу, бу дьоннор быһа быһаччы манна кыттан үлэлээбиттэрэ, Алсипка трактористаабыттара. Уонна алартан Алсип ол саҕана туохха МТС-ка машина тракторный собо туохха станцияҕа үлэлээбит бу трактористар. Онтон билигин бу Кинескэ Матрена Егоровна билигин тыыннаах тракка олорор. Бу бастаан мин манна кинигэ таһааттарбытым. Кыайыы көмүс көлөһүнэ диэн бу. Бу кинигэ манна Төҥүллүүр күөлгэ саппаас аэродром диэн суруйбутум. Бу буоллаҕына кыайыы 60 сылыгар эбит. Ол иннинэ ким да почти ким да маннык манна самолет түһэ дибитин иҥин билбэттэр курдук этэ. Онно ааманы олоҕурбут киһим бу баар. Бу кини Шамаев оскуолатыгар Надя Федотова диэн кыыс Владимир Ильич Пестерев халалтатынан Төҥүлү күлү саппаас аэродром диэн бу туох уруйбута. Курсовой үлэ. Ол онно бу олоҕорбутум. Ол кини кэнниттэн бу мин эмээхиним бу Тарабукина Александра Иннокентьевна Киинскэй Жураҕа Шаг будущего оҥотторбута 2005 сыллаахха киирбитэ. Онтон бастаан аан бастаан бу киһи дэлби сурук иигин ыытан хайаан бу Стручков ким диэн Стручков Прокопий Трофимович диэн милиция майора астаапка олорор кини дэлби туруорсан суруктары ыыталаан онтон сылтаан дьэ бу кэнники памятнигы туруорбуттара ити 670 сылыгар Бу дьиҥнээхтик манна порт баар буола сылдьыбытын туһунан бу бигэргэтээччи докумуоннары бу бааллар. Бу Неген биле ыыппыта байыаннай архыыптан булан ыыппыта ыыппыт. Оччотооҕу музей сэбиэдиссэйигэр Галина Романовна Стручкова ыытан бу бу баар дигинэн. Ол иннинэ маннык бигэргэтэр докумуона суох буолан баара-суоҕа биллибэт курдук этэ. Уонна сорох дьон манна сымыйархыы эйин курдук буолбуттара. Бастаан бу маннык мин кинигэ таһаарарбар. Мин ону бу аҕа кынныбыттан истибитим. Кини оччолорго Ключкин Иннокентий Петрович билигин сатал буолан турарынака остолобуйга туохтаабыт эбит. Үлэлээбит. Онно ол американскай лүчүктэр кэлэннэр аһыыллара эбит үһү. Онно үксэ нуучча лүчүктэр үһү, американецтар инструктордар иҥ быһылаах кэлэн аһаабыттар биир киһи биирдэ түлпүнү умнан кээспитин аллара киллэрэн биэрпэр бэйэтин тылынан тугу эрэ кэпсии-кэпсии саннын таттарыйбыта диэбитэ. Ол киһи бүннүкүлүгэр дьиҥинэ мин наһаа ымсыырбытым үчүгэй баа бүннүкүлэтэ диэн кэпсээн кэпсээн аһарбытын өйдүүбүн. Онтон хиэттэрэ мин дьэ бу хасыһаммын бу кинигэ ыстатыйа киллэрбитим. Кыайыы 60 сыла. Ити хас сыллаахха диэн буолар эбит, кыайыы 60 сылыгар 2005 сыллаахха диэн буолар буоллаҕа дии. Бу Кинескэ Ноум Федорович уруһуйдаабыта, үйэтиппитэ бу уруһуйдууругар 70 сыллардаахха кини уруһуйдуур. Оччолорго кырдьаҕастартан иһин истэн, онно көрдөрөрүнэн бу билигин кыра оскуола иннигэр турар дьиэ, иччитэх турар бу дьиэ. Онно билигин бу киниэхэ кыһыллар ытан ыппыттар мантан сэриигэ хаалан сэриигэ маннык мантан ыппыттар ытыаласпыттар игин диэн баардаҕын ол сыыһа буолан таххар бу кини манна интернат очолго бөнсүйүөн диэн аатыр. Онно кэлэн хонуһаппыттар эбит бу кыһыллар 30 отучча киһи. Онно бу саха балаҕана турбута оччолорго онно ол сиргэ ол бу ньуулаах көстөр ол тумул бу балаҕантан ойон тахан таха бу сэрилэһэллэр. Бу балаҕаны 85 сыллаахха директорынан ананар Никита Лукич туоха совхоз хонтуорун таһар көһөттөрөр. Ол көһөттөрүгэр элбэх маннык буолта элбэх уларыы тэлэрии бөҕөтүн оҥорон көһөрөллөр. Илин ааннаан архаанылар игинчэ. Оннук курдук. Ону 14 сыллааха Плотников Анатолий Петрович баһылыктаан олорон көтүттэрэн кэбиһэр. Балыһаны кытта бу диинэн госреестргэ киирбит балаҕан. Ону билигин баччаана да ирдииллэр миигиттэн кэлэ ыйытта болор историятын туохтуу сатыыллар көрдүүллэр хайыыллар чэ ааттыскар тэнигин. Онтон дьигинэн эттэхэ ол аҥардас мантан антах көһөрөллөрүгэр даҕаны кини уже туга уларыйдаҕа дии. Ааны да атын, атын сиргэ буллаа дии. Дьиинэ бастакы көстүүтэ маннык эбит балаҕан. Онтон бу билигин сатал ырынак буолан турар дьиэ бу маннык бу турар. Бу стенде буолла Романовтар былааскалар бу 300 сылга сибээстээн сахалар дэлэгээттэрин сийиэстэрэ. Манна биһи киһибит бу кулуба бу турар. Мантан манна талыллан делегат буолан баран ол Санкт-Петербурга тиийэр уонна тиийэн 14 докладной суругу түһэрэннэр туохтууллар хахалар таҥара нолуогуттан босхолонуллар таҥара дьиэтин нолуогуттан уонна элбэх тугу ситиһэн саха норуотун туһугар кини элбэх үлэни ыытан ситиһэн кэлэр. Бу Көкүүнэҕэ турбут таҥара дьиэтэ маны була 92 хаастаах Сыпаадина Анна Михайловна манна сылдьыбыт эбит өйдөөн хаалбытыттан уонна таҥара бу церковь диэн буолар тугуна таҥара дьиэтин тугунан канонугар сөп түбэһиннэрэн бу маннык уруһуйдаабыта ким Киринскэй Новый Федорович бу стенан истиэннэ оҥорбуппу бу үйэтитэн дьигинэн бу фуох буолбут араатта түүн алтаһыллааха манна балыыһа аҕалан гынан көһөрбүттэрэ бу турар онтуга бу нус сыллардаахха умайан хаалбыта ол иһин суох буолан хаалбыт ону бу үйэтиппи маннык буолуохтаах диэммит биһи оҥотторбуппут манна бу түннүктэрин иин көрөммүт иин туохтуу буолуохпут майгыннатабыт аа Сибэтиитэ Николай Вениаминов бу 1865 сыллааха манна бу мэлииппэ ардаҕа түһэрбит киһи. Уонна буолла ким Ыстапаан Сивцев Доллу бу трасса кытыытыгар, айан суол кытыытыгар бу бу туох кириэс оҥотторбута. Онтугата эмэҕирэн быйыл хуллан хаалбытын епархиялар кэлэн иккистээн турбуттар этэ. Бу Георгий Семенович Ефимов бу манан төһөлөөхтүк кэлбитэ барбыта сылдьыбыта буолуой? Бу военну туга председателэ. Ото өрө турааччылар саамай үрдүкү былаастарын тойоно диэххэ. Ото бастакы сахаларга государственность баар буола сырыттаҕа дии. Бу киниттэн сылтааннар автономияны түргэнник биэрбит буолуохтарын сөп диэн мин саныыбын. Онтон онон биһи сахалар судаарыстыбалаах курдук буолан хааллахпыт дии. Бу саха бухатыыра Ылдьаа Рахматуллин диэн ото муҥунан төһө даҕаны татаар буоллар бу сахалыы куттаах сүрдээх сахалыы саҥалаах киһи маннаттан чугас олорбут эти хорообут диэки онто хайдах өлбүтүн иһи бары билэҕит кини эмиэ манан төһөлөөхтүк дьүүлэ хайаабыта буолуой бу киһи аҕалар саха сиригэр соҕотох бүтүн күүстээх киһи диэн бу кинилэр ааттыыллар билигин. Бу өрөбүлүүссүйэ иннинээҕи дьиэлэр диэн бу биһи нэһилиэккэ баар дьиэлэр. Бу ол ити кэпсиир балаҕаммыт бу Аркелин генератор сэриилэспит кыһыллар хоно сыппыт балаҕаннара. Билигин суох. Бу бырааба дьиэтэ билигин сатал ырынак буолан турар баар. Бу оскуола дьиэтэ туох Шахур диэн оскуола уларсыбыт дьиэтэ. Бу музей урук бу дьиэҕэ баар этэ. Манна 13 сыллаахха көһөн кэлбитэ. Уоллаҕына туох иннигэр кыра оскуола иннигэр турар архитектура генерал сэлиэгэр тоҥон турбут билин баар дьиэ турар. Антон бу сэбиэскэй кэм тутуулара бу кулууппут турар. Бастакы кулууппут турар, бастакы кулууппут билигин баар. Онтон бу дьиэ иккис кулууппут билигин суох, тоҕо диэн кини онтугар икки этээстээх оскуола турар, үс этээстээх. Бу сельпо дьиэтэ баар, бу оскуола, бу балыыһабыт бу турар эмиэ билигин суох, бу холкуоспут хонтуората баар эмиэ билигин суох, бу аныгы тутуулар, бу американскай, тихоокеанскай этнографическай туох кэлэ сылдьыбыт экспедиция 1997, 1992 сыллардаахха олор кэлэн бу сахалар тугун олохторун дьаһахтарын дэлби хааскаҕа түһэрбитим интернеттэн ламын туох тендэлэрин оҥортообутум ити. Бу биһиэхэ хэттун алтаһылаха Монреаллаах Олимпиада кэнтэн тута манна кэлэ сылдьыбыттара. Манна Баһылай Баһылайбыс бу Скрябин манна үлэлии сылдьарта парком секретарынан ол кини ыҥыртаан аҕалбыта. Онно бу Ярыгин турар бу Роман олорор, бу Шахмурадов, бу Ярыгин бирииһигэр бу Романтан бэлэх турар Сергей Степанов Хахалартан аан бастакынан финалист буолбута бу Ярыгин бирииһигэр кэнэҕэс кэнникитигэр улаатан баран. Ону өтө көрбүт курдук бу бэлэх туттара турар Роман. Бу 70 сылларда хабалааһыгар ыһыах. Маннык ыһыах буолаллар эбит, онно ат сүүрдүүлээх, уонна үксүлэр курдук саҥа таҥастаах тэригим эбит. Бу биһи көрбүтүгэр 19 үйэҕэ түһэриллибит хаарта манна бу оччотооҕу кэм. Бу айан суолбут бу баар. Мана кыһын манан бу от күөл нал күөлүн оттотунан ааһаллар эбит. Онтон уонна бу сиринэ бу куулатынан да эргийэллэр, бу халдьыытынан да эргийэллэр бу. Биһи була манна олоробут, бу чочуобун эттэ, бу чочуобун бу турар, биһи манна олоробут бу. Бу ол аата 1805 сыллардаах оҥоһулуу карта. Тоҕо диэн манна эмиэ чочуобуна баар, даҥара дьиэтэ баар этэ буолла кэнниги 1900 1897 хаҕалаабыт тутуутун. Онтукабыт суох, ол аата кини ол иннинээҕи карта диэн аатар бу. Интернеттэн ылбытым аһа. Бу тоҥуйу картада бу Скрябин Анатолий Гитович бу оҥорбут. Ону мин көннөрбүтүм, дэлбиэттэн көннөрүүлээх буолар буолла. Арааһын ааттарыгар игин. Ону мин оҕолорум таххыбыта.